Pessoal, N dexa es live li pa N faze-l di noti ki ta ten ménus algen pa ka ten géra na es live li. N krê dexa es mensajen é un dinúnsia. Si Francisco ser atakadu, Si Francisco ser pankadiadu, si Francisco ser asasinadu, é própiu sistema ki krê inkrimina Francisco. N ta torna ripiti ku tudu letra pa tudu algen konpartilha pa nu pode proteje Francisco. Purki mensajen dja sta pasadu i nhos tudu ta konpartilha e parti des denúnsia. Si Francisco ser atakadu, si Francisco ser pankadiadu, si Francisco ser asasinadu, é própiu sistema ki krê inkrimina Francisco kustu ki kustar. Es responsabilidadi des mensajen é un mensajen ki Deus da-m pa N pasa povu di Kabu Verdi. Ka ten ningen ki é ka di sistema ki krê Francisco atakadu, pankadiadu ô matadu. Purki tudu algen ki sta ku Francisco sta eufóriku, sta na fésta, sta kontenti, nu sta tudu djuntu. Má mensajen ki Deus da-m pa N fala é ki si Francisco foi atakadu, foi pankadiadu ô asasinadu, é sistéma ki krê inkrimina Francisco Carvalho. Purki dja-s faze di tudu, ma di tudu, pa-s inkrimina Francisco. Tudu povu sta ku Francisco. Tudu kriansa ta ama Francisco. Tudu jovens ta ama Francisco. Tudu adultus ta ama Francisco. Tudu idozus ta ama Francisco. Nton ka ten razon di povu ataka Francisco, di povu da Francisco pankada ô di povu mata Francisco. Purki é sistema ki sta tras di Francisco. Kenha ki sta tras di Francisco pa responde-m? Nhos fla-m kenha ki sta tras di Francisco. Dja es poi Procurador Geral da República, dja es leba polícia, dja es rabenta porta, dja es rabenta janela, dja es entra gabinete, dja es rabida gabinete di Francisco di tudu manera, dja es leba-l tribunal. Dja es fitxa-l kanba un bês. Nha jenti, é kenha ki sta interesadu na ilimina Francisco? Ora ki dôs grupu di trafikanti sa ta briga ku konpanheru, Un ta mata, kel otu ta vinga, es ta fika si. Má na kel-li ka ten trafikanti, ka ten bandidu, ka ten drogadu, ka ten gateru, ka ten prostituta, ka ten ningen kóntra Francisco. Ke kóntra Francisco é sistéma ki krê inkrimina Francisco. É kel sistéma koruptu déntu di Kabu Verdi ki krê kaba ku Francisco. Ten un koiza ki si Francisco gosi li dizisti di konkori, si Francisco fla e ka sa konkori e abandona PAICV, es ta dexa-l en pas. Prublema é 2026. Legislativa. É kel-li ki é prubléma. Gentis, é ka dinheru. É ka droga, é ka arma, é ka toma mudjer di algen, é ka diskuti, é ka leviandadi, é ka koba konpanher. É 2026. Pamodi Francisco Carvalho é di povu. Tudu líder ki surji na un kerker país du mundu, sistema ta tenta ilimina-l. Gentis, kel-li é un prinsípiu di korupson. É un prinsípiu ki ta izisti na tudu país di mundu. Ibrahim Traoré es tenta mata-l más di 6 bês. Es mata odja. Agora nu olha go. Cabral matadu. Martin Luther King matadu. Malcolm X matadu. Che Guevara matadu. Nelson Mandela podu 27 anu na kadia, e da 4 anu, 5 anu di mandatu, e staba bedju, e ka da mas, e, e na undi e sta. Tudu algen, Samora Machel matadu, Kwame Nkrumah matadu, tudu kes homens ki luta pa liberta se povu foi matadu, ti Jujus foi matadu. Sistema é ka di gosi. Un algen na sistema é un algen empoderadu di puder dimoniaku. Sistema é ka di Deus. Deus ka ten sistema. Nton Francisco é kel omi ki ben liberta povu di Cabo Verde. Ben traze koitadu kel speransa ki koitadu tomadu tudu ki era pa koitadu. Amilcar Cabral fla, As crianças são as razões da nossa luta, a flor da revolução. Governo atual de Ulisses Correia Silva, ele mata nos criança. Ele mata nos criança pamodi a el N ka sa fala nhos di trabadju, N ka sa fala nhos di oportunidadi, N ka sa fala nhos di barku, di avion, N ka sa fala nhos nada di kela. Sta un monti kriansa ki gosi li é órfan pamodi ses mai ku ses pai dja móre pur kauza des AstraZeneca. Sta un monti mudjer ki bira viúva pur kauza di AstraZeneca. Sta un monti maridu ô namoradu ô konpanheru ki bira viúvu pamodi AstraZeneca. Nton sistema di Kabu Verdi kre mata Francisco Carvalho. Es é ton kovardi, es dexa kantu Francisco bai pa Boa Vista, sen prezensa di Francisco, es invadi Kamara Munisipal. Vocês são covardos. Qual era nisisidadi di nu txigaba na kel pontu li? É pamodi sistema é kustu ki kustar. Kuzê ki signifika kustu ki kustar? Ô ku vida ô ku mortu. Nton, N sa ta dexa es mensajen li, si Francisco parse pankadiadu, atakadu ô matadu, é sistema ki sa kre inkrimina Francisco. Ka ten outro razon di Francisco ser atakadu. Francisco ka ta bebe, Francisco ka ta droga, Francisco ka ta parodia, Francisco ka ta sa tras di puta, Francisco é ka kel kes homens descontrolado, Francisco é um homem di família, um homem di kaza, um homem ki ta proteje tudu família di Kabu Verdi. É um izénplu di homem kabuverdianu. Tudu mudjer di Kabu Verdi ta kridita na Francisco Carvalho. N ka sa fala-u di omi nau. Pamodi sistema, sistema ka ta rispeta mudjer, ka ta rispeta nen ses mudjer, konta más go mudjeris. Nton, Francisco Carvalho, diferensa di Francisco Carvalho ku tudu omi di Kabu Verdi, e ten puder, ma e kontuina sinplis. Nhos ta oia kabuverdianu ki ben Merka. N konxe monti mudjer ki ben Merka ki na Kabu Verdi ta viveba na mizéria. Mariadu propi. Gosi dja bira rainha. N konxe txeu rapaz ki nunka ranja pikena na Kabu Verdi, ki nunka tinha nada. Ta viveba ki ningen, ningen ka ta djobeba el. Algen ki é ka nada. Dja ben Merka, ou dja bai Europa, dja bira, dja bira nhu rei. Ah, dja bira kopu leti. Txeru maleta. Francisco Carvalho é presidenti di Câmara. E ten un kazaku, ma kazaku é di sel. Francisco Carvalho, na maneira mo ki ta konporta, nos ki gosta di Francisco, a ves N ta para N ta pensa, N ta fla sin, ma kuze ki kel omi la ten na el? E ben ku tema, si kazaku é di meu, inprista-m kazaku. E ben ku Cabo Verde para todos, luz para todos, água para todos, casa para todos, escola para todos, educação para todos, saúde para todos, oportunidade para todos, viagem de barco para todos, viagem de avião também te fica para todos. Tudo é para todos. Por enquanto que sistema, se mensagem se sem djobe pa lado, i MPD rabentola N te klaba ki dimoniaku Nton, nes mumentu li Nunka nu sabia ki Francisco era kel lider ki povu sa kridita na el Oji foi un kel é ka spetaklu Kel-la ka foi un show, purki é povu ki ba djobe Francisco. É povu ki abrasa Francisco. Francisco ka paga ninhun, ninhun dinheru. Francisco ka, Francisco nen kumunikadu ka faze. Ningen ka sabia si Francisco sa ta binha. É kes algen ki staba a volta ki sabe pa faze ben, es djunta tudu algen na Pilorinhu, di Pilorinhu, algen di prasa, labador di karu, tudu algen di riba praia, ki sta riba praia. Mo ki algen ki sta riba praia foi un spluzon. Mas es li é un prigu, porque Francisco Carvalho precisa di un di suguransa. Si Francisco Carvalho ka pode suguransa, Zé Maria Neves ka meste suguransa, Ulisses ka meste suguransa, ninhun membru di guvernu ka meste suguransa, ninguém ka sa atakas. É leviandade. Agora, na Constituição es ten direito a suguransa. José Maria Neves ta fai kos ku suguransa. Ulisses ta fai kos ku Ken ki sa mata Zé Maria? Ken ki sa mata Ulisses Guerreiro? Ken ki meste es? Agora, Francisco Carvalho, ele meste un kuartel. Porque Francisco Carvalho dja fika na mira di sistema. Sistema é tudo kes governante ladron koruptu, tudo kes algen ki faze mal pa Cabo Verde é kes é ki ta txomadu di sistema. Kazu di Oscar ki é merkadu di koku, kampu di tenis, Francisco fla-l na konversa. Ulisses Correia Silva dja di sel ka ten limiti. N ka sta ben fala di Carlos Veiga nau, pamodi Ulisses Correia Silva ilimina Carlos Veiga. Família di Carlos Veiga interu. Carlos Veiga dja sai di kaminhu. Nton, Francisco Carvalho nes mumentu li, manhan ten ki xintadu pa fazedu un reunion na Kanbra Munisipal o na sedi di PAICV suguransa pa Francisco. Si nhos ka faze-l ku urjensia, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Nu ta sabe ki sistema ki faze kela, ma e ka ta ben pa tras. Nu pensa ku kabesa, nu ser proativu. Nu ten dja ami N odja prubléma, N sa ta djobe soluson di prubléma antis di prubléma ben. Agora nhos ki é di PAICV, nhos ki é menbrus di diputadus, sikritáriu jeral, tudu nhos di PAICV, será ki nhos inda nhos ka ntende Pamodi Francisco é un algen spesial, será ki PAICV ka ntende? É obrigatoriamente, é un imperativu. Francisco Carvalho é kre o é ka kre. Francisco Carvalho gosi é ka Francisco Carvalho. Nhos ten ki poi kel-li na kabésa. Francisco Carvalho sa ta prokuradu más di ki un kalker trafikanti di droga déntu di Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Kel. Tudu diputadu di mpd, kel guvernu di mpd, kel sistema inplimentadu dentru di Kabu Verdi, tudu ses odju é na Francisco. Pa ti inda nhos ka ntende, pa nhos dexa ti situason bai na pontu ki ka ta da pa tras mas. Kel-li go é un, kel-li go é mi go ki sa forsa bara. Kulpadu é ka ku sistema, kulpadu é PAICV e kenha ki sta a volta di Francisco dentro di Câmara. É obrigatoriamente um imperativo Francisco tene segurança. Nha gente, ora ki é matadu ki nhos ta ben, ki nhos ta ben fala ex flaba. Eli, eli, es asuntu li, tudu luta ta kaba na nada. E ta bira xalala. Nhos sei ki xalala. Xalala é kel sumu ki ta bazadu agu ti dimas e ta bira xalala. E ta bira sen gostu, mas é agua, dizaguadu. Nton, kel-li ki N kre papia ku tudu militantis di PAICV. Ka vale a pena nhos ten un prizidenti di PAICV pa dispos pa nhos ben odja ki nhos divia fazeba algu pa el. Purki é ka mi, é ka povu ki sta poi Francisco guarda kosta. É ka nos ki sa ta ba, ki sta prósimu di Francisco. Kuzê ki Janira sa ta spera? Kuzê ki Kalika sa ta spera? Kuzê ki Carla Lima sa ta spera? Kuzê ki Luís Pires sa ta spera? Kuzê ki tudu kes algen ki ta sta a volta di Francisco, ki ta anda djuntu ku sekretáriu jeral, prizidenti di konselhu jurídika, líder parlamentar di PAICV, diputadus di PAICV, nha nhos obi di mi, si kontese un koiza ku Francisco é nhos ki é kulpadu. Pamodi ora ki bu ten un líder, el ten ki ser protejidu pa primeru proteson é kel algen ki sta más prósimu del. É nhos ki ten ki ben ku kel ideia. É ka, é ka mi li na Merka pa sa ta fla ki Francisco meste seguransa na Cabo Verde. El ta faze sentidu. Responden, Deus tenen nes mensajen li pa tra nhos di sonu. Anhos, nhos sa durmi. Nhos sa ta durmi riba un pizadelu ki nhos ka ten noson di ki pizadelu nhos sa durmi. Purki iliminandu Francisco, tudu nhos ki sta volta di Francisco, kaza ta ronba, sta, nhos ta, nhos ta ten konsikuensia gravi. Prublema é ka so Francisco. Si Francisco bai, kel ki fika ten prublema. Pamodi sistema é ka Francisco, sistema kre tudu. Xa-m fala nhos na spiritualidadi. Diabu ka ta kre abo no. Diabu ka sa preokupa ku bo no, el kre distrui bu kaza, el kre distrui bu familia, el kre distrui tudu ki bu ten a volta di bo. É ka bo. Pamodi abo si kre kaba ku bo, el ta kaba ku bo faxi. Ma é kel tudu a volta. Nton, kuzê ki sta kontise? Francisco, nes momentu li, é responsabilidadi di PAICV. Ki dia ku un prizidenti di un partidu, prizidenti di kanbra di kapital di Kabu Verdi, ki na, na sondajen dja el ganha primeru-ministru dos bes, dja es dja es da riba del pa leba tribunal, dja es rebenta porta, dja es rebenta janela, dja es faze tudu kel ki es. Ora ki es kansa, ki es oia ma ka ten komu, midida ta tomadu. I antis di midida ben tomadu, é PAICV ki debe toma midida pa salvaguarda vida di Francisco. É ka povu. PAICV sa ta ser un partidu irresponsável, porque li é ka Francisco ki ta disidi si é kre ou é ka kre, é obrigatoriamente. Francisco já é un propriedadi di tudu kabuverdianu. Francisco é sol, ora ki sol sai, Tudu algen ten asesu a el. Ka ten ningen ki ta kobra algen pa sta na sol. Pamodi sol sta pa tudu kau. Nton, Francisco é di tudu kabuverdianu. Gentis, prubléma é ka dinheru. Prubléma di poi Francisco guarda kosta é ka dinheru. Prubléma é nos sentésa ki nos sta na el. Purki nhos ka sa ta oia Renato Cardoso matadu, nhos ka oia Beto matadu, nhos ka sa ta oia tudu kes algen ki ta matadu, Amílcar Cabral matadu, tudu kes ki matadu, Cabral matadu na ta ben di un reunion, el ku se mudjer na se karu sen guarda-kosta. Si Cabral tinha se guarda-costa armadu djuntu ku el na karu pa kuzaba, Cabral ka sta, staba talvez ti ku vida ti gosi li. Kuzê ki nhos ta spera? Kabu Verdi di gosin é ka kel di pasadu. Kel Kabu Verdi ki nhos ta pensa, pulítikus di gosin li, es é pior di ki trafikanti di droga. Kes pulítikus ki nu tene, sistema di Kabu Verdi é un sistema perigozu, é un sistema kriminozu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, si ka protejedu Francisco Carvalho é un imperativu, now, now is the time. What is mean, meaning now? Now is now. É agora. Porque Francisco Carvalho sta acima di nível di valor di un homem cabo-verdiano. Porque Francisco Carvalho é homem mais procurado na sistema de Cabo Verde. Bu ta atxa trafikante ta deta descansado. Bu ta atxa trafikante ta viaja descansado. Bu ta atxa trafikante ta sta na ta bai tudo kau. Agora, Francisco Carvalho, o mínimo cuidado pé na koba. Porque sistema tene un kuza, sistema é pa ben romba. Mo ku ta romba sistema si u ka proteje Francisco? Nhos responde-m PAICV. Pamodi nhos sa ta pensa pamodi é ileison. Anhos sa ta pensa pamodi Cabo Verde sa dimokrata. Anhos sa ta pensa pamodi Cabo Verde ka ta fazedu nada. Nhos sta nganadu. Nhos sta nganadu. Ami dja N traze avizu, si kontese un kuza ku Francisco, responsabilidadi é PAICV ki ka sa ta faze trabadju di proteson di lider di povu di Kabu Verdi. Purki nhos kre ben odja gera na Kabu, nhos kre odja morti ka? Nhos kre odja un anarkia dentu Kabu Verdi, nhos kre odja Kabu Verdi pa ser mal odjadu internasionalmenti, é kela ki nhos kre? E nhos odja, Zé Maria Neves tene guarda-kosta pa kuzê? Kenha ki sa mata Zé Maria Neves? Ulisses tene guarda-costa pa kuzê? Nu tene ministros ku guarda-costa. Jorge Neto tinha guarda-costa. Bo tudo kes cantor ta pôr guarda-costa pa pode proteger agora Francisco Carvalho ki stadu tras di lombado na kadia ou pa matado pa pode ka concorre 2026. Gente, nu tene janeiro, fevereiro, março, abril. Kel 4 meses li É un mês kenti. É un mês ki txeu algen pode ser matadu. Ti algen ki ta apoia Francisco kazu di mi. Ami, si N matadu, dja N faze nha parti. Má Francisco é diferenti di ki mi. Nhos sa ta obi? Francisco é diferenti di ki mi. Francisco, el sa ta ba toma pa ronba sistema. Ami nau. Ami, si es faze un kalker kuza kontra mi, ami N faze nha parti. Ami N ka sa ser primeru-ministru, N ka sa ser prizidenti, N ka sa ser governanti. Pur isu ki N sa ta papia pa tudu kabuverdianu. PAICV sa ta faze un sirvisu nes mumentu li, si es ka obi ku vós di povu, ta txoradu agu ka ta sai di odju, purki ta txoradu atoa. Purki ka vale a pena sabendu ki Alex, voz di povu, dja traze mensajen. Ami é un mensajeiro. Nhos di PAICV, anhos é político, anhos é partidário, anhos é, anhos é, anhos é, anhos é, anhos é militante, nhos é di partido, nhos é keli, anhos é kela. Mas nha gente, si nhos ka respeta mensajen ki un mensajeiro traze, e pode kusta karu. Nisa, be careful. Why you doing that? Hmm? Don't throw things like that. It's okay. No, don't throw things because there everything there. It's okay. I made sure you didn't hit it. Yeah, but don't be careful. It's okay. Ok. Então, kuzê ki sa ta papia ku nhos li, gente? É muito importante. Imagina, mi ku nha família, N começa a fazer live, es txoma-m, N tinha kuze la faze, dja N ben, inda N sta ku nha família, dja N tra tempo, dja N faze un post pa N ba un jantar. Mi N ba jantar mi ku nha mudjer, ma el fika xintadu, ma el sa trabadja na konputador. Ami N ba kume na kel ristoranti so pamodi Francisco. N bai N sai ku kel kamizola li. N ka faze vídiu, N ben kume pa N selebra Francisco. Gosi li nu sta na kar ta pensa pa nu sai pa kaza. N sta li ta pasa es mensajen. Deus fla sin, Fala ku djentis antis di es durmi. Fala ku djentis antis di es durmi. Purki es mensajen li manhan sedu. Manhan sedu es mensajen li é mensajen más inpurtanti ki pode pasadu na Kabu Verdi. Más di ki tudu mensajen, Francisco Carvalho urjenti un inperativu di suguransa pa salvaguarda vida di nos líder. Líder é un. Nhos sabe kuzê ki é líder? Un líder é kuandu tudu mundu ta skodje-l pa el e disidi pa es. É kel-li ki é líder. Nu ta abri mon pamodi nu ta kunfia na Francisco Carvalho. É kel-li ki é líder. Francisco ka ta pidi ningen pa ser líder. I kada un líder é skodjedu pa Deus. Kada un líder skodjedu, é ka Deus ki ta panha-l ta pô-l, é Deus ta poi na algen, algen ki ta faze líder. Nton líder ka ta kunpradu, ka ta forsadu, ka ta pididu. Nton é un inperativu nes mumentu li. Francisco Carvalho, sen suguransa é un poti furadu, agu ka ta para. É un barku sen lémi, e ka ten portu de bai, e ka ten rota pa el bai. É un avion sen pilotu, e ka ta labanta voo. É un kar sen kondutor, na undi e ta bai. É un mar sen pexi, é un fonti sen agua, é un sol sen lus. Francisco sen suguransa, é un pé d'arvi sen Rais, modi ki el ta sustenta? Gósi li, kel-li ta bai go pa Francisco Carvalho, pa N fitxa live. Francisco Carvalho, N sa papia kel-li diretamenti pa bo. Dexa di pensa moda un kriansa ta pensa ki tudu é bon. Kriansa ta kridita na tudu kuza. Abo gosi li, abo i ka kriansa, abo nen i ka adultu. Abo é un rei, abo é un líder. Abo é ka Francisco, abo é era Francisco. Gosi li, abo é povu. Nton, es mumentu li bu ten ki muda di kategoria. Bu ten ki sai di meiu modi ki bu sta. Bu ten ki ekipa, bu ten ki proteje. Kazaku é di bo. Gosi li é ka kazaku. Gosi bu ten ki ten suguransa di bo. Pamodi kazaku ka sa sugura-u. Kazaku ta tadja-u friu. Gosi li é pa bu tene, pa bu sta blindadu. Obi li Francisco Carvalho. Ago xa-m abri odju pa bu pode intende. Gentis, pa N pasa es mensajen li, Deus sa ta fala ku mi, N ten ki tra-l. Nes mumentu li, bu ta blinda bu kabesa, bu ta muda totalmenti di statutu. Bu ta muda totalmenti, abo dja é ka prizidenti nen primeru-ministru. Abo é kel ki nunka izisti na Kabu Verdi. Bu ta blinda bu kabesa ku un suguransa, bu imajen ta transforma. Bu opozitoris ta reduzi, es ta kalma. Bus inkriminadoris ki kre inkrimina-u, dja es ta kumesa ta pensa dos, tres bes di es faze un Ker ason é ka ason di ataka ô nau. Propriamenti ora ku ta sta na rua ta anda ku bu suguransa é un statutu, bu ta torna un águia, bu ta torna un lion. Pamodi tudu mundu ta odja ta fla sin, kel-la é nos líder, es pô-l suguransa pa es ka mata-l purki el ki sta ben salva Kabu Verdi. Gósi li, bu ta poi suguransa i tilivizon, rádiu bu tras e eli bu ta anda na rua e eli é filmajen di suguransa djuntu ku bo. Nes mumentu li Francisco Carvalho, ó Maria, Maria Gomes, li ka sa faladu di viva Francisco, li sa faladu di suguransa, di vida. Fa vi, vida Francisco, vida. Vida, li ka ten viva. Viva nu ka meste obi mas. Francisco meste suguransa gosi. Viva dja nu ka da. Francisco meste suguransa. Ora ku ta ba un entrevista, ora ku ta ba bu trabadju, ora ku ta ba un karker anbienti ku bu suguransa, bu ten un otu statutu. É mo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ten suguransa, Messi ten suguransa. Abo é, abo sta más altu di ki Cristiano ku Messi, kes mo, es é famozu. Ma abo é xefi di un nason antis di bu ser. Bu povu dja pô Kabu Verdi na mon. Soberano, konxedu na Nasons Unidas. Bu ta ser primeru-ministru, Trump ta ben, el, sima Cristiano Ronaldo ba, Trump konvida-l, el, é tudu país bu traz, é Xina, é União Soviética, é Rússia, é França, é América, é Holanda, é Inglaterra, é Noruega. Tudu país tene odju na Kabu Verdi. Agora, só ki es ka sa ta apresenta kela porque no tene bandidus frentis di país. Abo é un Ibrahim Traoré, man. N ka ta fla Ibrahim Traoré, abo é Francisco. Ibrahim Traoré, Ibrahim Traoré, abo é Francisco. Ibrahim Traoré ta manda, ta, ten ki be, ta, ten ganda konxeu. Suguransa é koza inpurtanti na un líder. Líder sen suguransa é un líder fraku. Bu ka ten puder. Ki puder bu ten? Bu atxa pamodi algen gosta di bo? Nau, bu meste proteson. Proteson é ka proteson di Deus. Deus é dau tudu kel ki el ten di dau. Gosi go, bo ten ki anda ku bu pé. Poi nha mon i eu ajudarei. Eu te ajudarei. É sin, pur isu ki N sta papia. Francisco Carvalho nhos compartilha es vídeo li mas dexa di comporta ku bu simplicidade e humildade pamodi bu ka meste guarda costa es ta matau pronto é kela ki ta acontece é kela ki ta acontece bu atxa pamodi nsa papia ku bo na brincadeira bo ka sibi pamodi ami ami nta difendeu. Mi si nsa na Kabu Verdi N pega bo forsa propi Nha N poba algen ta bai bu tras propi Pa dau suguransa Bo kre puma brinkadera ki nhos tene na Kabu Verdi A nhos sa ta brinka ku vida Vida é un so Ami N ta Ami N ta pensa futuramenti na N ten un suguransa N sa dentu Kabu Verdi Si N bai ki fari go bo ke bo Francisco Abo sa ta brinka ku bu vida ka sin Kabo ta mora na Vila Nova. Bo ke bai brinkadera ku se gentis. N ta para pa li minha família dja ben atxa-m, N ten ki bai. É kel-li ki é mensajen ki N sa dexa, si Francisco dadu atakadu ô dadu pankada ô matadu, é sistema ki mata-l. Ka ten ningen ki é kontra Francisco, é kel-la. Ma antis di kel-la kontise, Francisco meste suguransa. Francisco, abo suguransa ki ta ranjadu óra ku dadu pankada, óra ku atakadu pa ben djobe di suguransa. Na Kabu Verdi es ten kel paranoia li. Kabuverdianu é ka proativu. Ami por enquanto nho sa ta durmi, ami ami N korda, N sa ta pensa na durmi kel otu di kel otu dia. Nhos obi si N sa fla nho, nos tudu meste seguransa na ó ó Maria Gomes, de Maria Gomes, bu sa ta brinka ku spiritu. Abo pensa é brinkadera ki N sa nel si Maria Gomes. Abo é nha amiga. Ele muda sistema pamodi kel sistema la ka ta funsiona. Sistema la ka ta funsiona. Odja AstraZeneca mo ki sta. Txeu algen ri, trosa txoman di dodu. Gosi el algen ta txoman preokupadu. Monti baxu txon. Agora, un Francisco. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, nes momentu li, Francisco ten ki ten seguransa. I nhos tudu konpartilha pa txiga na tudu algen i nu ta ben faze un kanpanha. Gosi é kel-li ki é kanpanha. Kanpanha suguransa pa Francisco. Nu ka meste faze vídiu pa más nada. Sô suguransa pa Francisco. Suguransa pa Francisco. Suguransa pa Francisco. Nu ka meste más nada. Nu ka meste da viva, nu ka meste nada. Suguransa pa Francisco. É, é sô kel-la. Francisco meste sô suguransa. Ele, ele ta trabadja, ele é presidente do PSCV, ele é presidente de Câmara. Gosta de segurança, para se matar, pamodi. Esse é num outro nível. Abo é primeiro político antes, marca a história, Francisco. Primeiro político para legislativa, para ser primeiro-ministro, pôr de segurança antes de ser primeiro-ministro. Muda a história de Cabo Verde. Sangue novo, ideia novo, novo visão, man. Dja é mudansa. Francisco, abo sa leba mudansa pa Cabo Verde, bo ten ki muda tanbe. Bo ka pode fika sima bu staba. Ok, gentes, N ta dexa un boa noite, un beju pa kada un di nos. Nu da tudu un dedu pa Francisco pa el poi suguransa. Tudu algen ki kre suguransa pa Francisco da un dedu pa altura. Tudu mundu. ki krê suguransa pa Francisco da dedu pa altura pa el pode xinti djentis pa nu inkuraja-l. Tudu algen nhos da dedu pa altura Francisco Carvalho é suguransa, é bu spiritu, votason. Nu ten ki ben faze un kanpanha gosi li tudu na Facebook é volta di Francisco. Kanpanha Francisco ku security. Suguransa pa Francisco, so kela ki nu meste. Nu ka meste mas nada. Dexa-s ataki, dexa MPD subi, da na txon, labi-labi, faze ke es kre. Leviandadi, disparati, palhasada. Francisco protejidu. Nu proteji nos lider, es gosi es kre-s ba tonba. Sima es ta fla, briu ki tonba baka. Nton é pur isu ki N sa fla, Francisco suguransa urjenti. Sinon, di li dos dia pode txoradu. Mi N sa ta traze mensaji, Deus dja da-m, dja N traze nhos. Un beju pa kada un di nhos, ki Deus ta bensua-nu, ki manhan Francisco ta labanta kes ideia ki e ta absorve, purki di faktu es mensajen li N ta fla nhos ben di Deus. Pa Francisco ten guarda-kosta, pa Francisco ten suguransa. Txau, txau, Deus ku nos, gentis. Txau, txau.